Pak, saya takut. Oh, ini mas terang mas. Ini sama ngumpet. Oh, iya lah. Ya punah iki. Yes. Nyawa tau nih. Apa bilangnya? Cilikan. Yes. Ini kan nggak kelas ya? Yes. Menantangnya itu. Paling tua salah gitu. Ada gitu. Ini mereka ngati dulu nih. Itu kan enggak mau beli mana? Apa ini warungnya? Lain mah ada bedanya sih. Enggak deh. Ini sih bertenaga. Belum masa ngecat main. Tangan mana apa? Ini kedua. Menggok loh. Eh? Pasti foto nang. Anu nek. Buat ini langsung gitu Jadi tempat pramuka. anaknya dia tuh nyambung nih.
pagi Pak. Dari pagi loh. Iya lah. Wah, ganjel kok. Wah, ganjel ya. Ada apaan? Udah tak busone nih. Hah? Tak busone. Terus? Busone tak buka dhewe. Tak busone tak buka dhewe. Makne aku. Omahe aku mulane. Anggur ngene lho. Ora aku. Awal kalau kontak berambang ya. Goreng wayahe. Goreng begitu sembilan nih. Tegak, pengamat ngono to. Piye to, Don? Jadi, Tangan ora. Pak. Ada Pak. Apa sih itu? Pak. Omongan aku bertenaga mas. Bertenaga mas. dua kan separuh. Gimana gue? Kira tak mungkin. Kontong ya. Iya. Tangkel ini. Tak lanjut.
kene we off order for Wandu-wandu. Terlalu salah gitu. Oke. Biasanya aku nih bilang kalau atau bintang kan sih. Kemarin kamu
Wah, ket aku. Aduh le. Yo. Ora aku ora. Ini. Misalnya bisa loro kayak gitu nih pas nanti. Aku lah mesti ngono kuwi. Apa ya? Mesti ngono kuwi aku ngerti. Bet. Oke. Wis. Sing deg-deg nyapa ya mesti ngono ya. Jane ora jane. Jane ora ya. Panas Panas ora. lah dengan tangan Jan. Punya seserap. Panas lagi. Enggak mau ge sorong tangan no. Kuwi didik wis susahne pisan no. Ayo. Eh? Dah aku wis tahu dah. Rasane ngono. Nyapa ya? Tuh, anu atos, aine anu wis garing kayak serate anu gelugel. Panas, Pak. Panas didik. Yes. Yes. Wah, ngono terus ya luput ya. Iya lagi. Di loro. Iki malah tadi inspektor. Ya. Kami dari operasional kan bilang Pak. Ya itu.
Wes yo. Wes. Sana. Sebelum dia. Oh. Balik lah. Ya. Balik. Jangkrik ya. Balik maksudmu loh. Iya.